Večeras? Aj, pošto mi nisi javila 5 dana ranije da je pitam. Aj, probat ću sad. Ma kukaj? Ma nema ni govora. Kukaj se jednom na kao? Ne može! Ja vam mogu čeras na kaf. Ma kakvi? Gdje si draga, šta ima? Ja! Vino draga, baš mi je drago! E, mama, mogu ja večeras na kaf? Ne možeš sad čeras na kaf, dođu sam takve djevačke, ja mogu nekakav kolač napraviti.